Première partie, l'agonie de l'Empire. Chapitre 1, le réveil. L'Empire s'achevait, il tuait à son aise. Dans sa chambre, où le seuil avait l'odeur du sang, il régnait. Mais dans l'air soufflait la Marseillaise. Rouge était le soleil levant. Louise Michel, chanson des geôles. Dans la nuit d'épouvante qui depuis décembre couvrait le Troisième Empire, la France semblait morte. Mais aux époques où les nations dorment comme en des sépulcres, la vie en silence grandit et ramifie. Les événements s'appellent, se répondent, pareils à des échos, de la même manière qu'une corde, en vibrant, en fait vibrer une autre. Des réveils grandioses succèdent à ces morts apparentes, alors et éclatent les transformations résultées de lentes évolutions. Alors, des effluves enveloppaient les êtres, les groupes, les portes, si réellement que l'action semble précéder la volonté. Les événements se précipitent. C'est l'heure où se trempent les cœurs, comme dans la fournaise l'acier des épées. Là-bas, par les cyclones, quand le ciel et la terre sont une seule nuit, où râlent, comme des poitrines humaines, les flots lançant furieusement aux rochers leurs griffes blanches d'écume, sous les hurlements du vent, on se sent vivre au fond des temps, dans les éléments déchaînés. Par les tourments révolutionnaires, au contraire, l'attirance est en avant. L'épigraphe de ce chapitre rend l'impression qu'éprouvaient à la fin de l'Empire ceux qui se jetaient dans la lutte pour la liberté. L'Empire s'achevait, il tuait à son aise. Dans sa chambre, où le seuil avait l'odeur du sang, il régnait, mais dans l'air soufflait la Marseillaise. Rouge était le soleil levant. La liberté passait sur le monde. L'international était sa voix, criant par-dessus les frontières les revendications des déshérités. Les complots policiers montraient leur trame ourdie chez Bonaparte. La République romaine égorgée, les expéditions de la Chine et du Mexique découvrant leurs idées dessous, les souvenirs des morts du coup d'État, tout cela constituait un triste cortège à celui que Victor Hugo appelait Napoléon le Petit. Il avait du sang jusqu'au ventre de son cheval. De partout, en raz-de-marée, la misère montait, et ce n'étaient pas les prés de la société du prince impérial qui y pouvaient grand-chose. Paris, pourtant, payait pour cette société de lourds impôts, et doit peut-être encore 2 millions. La terreur entourant l'Élysée en fête, la légende du Premier Empire, les fameux 7 millions de voix arrachées par la peur, et la corruption formaient autour de Napoléon III un rempart réputé inaccessible. L'homme aux yeux louches espérait durer toujours. Le rempart pourtant se trouait de brèches. Par celle de Sedan, enfin, passa la Révolution. Nul parmi nous ne pensait alors que rien pût égaler les crimes de l'Empire. Ce temps et le nôtre se ressemblent, suivant l'expression de Rochefort, comme deux gouttes de sang. Dans cet enfer, comme aujourd'hui, les poètes chantaient l'épopée qu'on allait vivre et mourir. Les uns en strophes ardents, les autres avec un rire amer. Combien de nos chansons d'alors seraient d'actualité? Le pain est cher, l'argent est rare, Haussmann fait hausser les loyers, le gouvernement est avare. Seuls les mouchards sont bien payés. Fatigués de ce long carême qui pèse sur les pauvres gens, il se pourrait bien tout de même que nous prenions la mort aux dents. Dansons la Bonaparte. Ce n'est pas nous qui régalons, dansons la Bonaparte. Nous mettrons sur la carte les violons. Jean-Baptiste Clément. Les mots ne faisaient pas peur pour jeter à la face du pouvoir ces ignominies. La chanson de la Badinguette fit hurler de fureur les bandes impériales. Amis du pouvoir, voulez-vous savoir comment Badinguette, d'un coup de baguette, devint par hasard Madame César? La belle au fin fond de l'Espagne habitait. Ah, la buveuse de champagne qu'elle était! Amis du pouvoir, etc. Que mon peuple crie blasphème, je m'en fous. Qui fut mouchard en Angleterre, puis bourreau.
peut bien, sans déroger, se faire marquer, ami du pouvoir, etc. Henri Rochefort. Parmi les souvenirs joyeux de nos prisons est la chanson de la Badinguette, chantée un soir à pleine voix par cette masse de prisonnières que nous étions au chantier de Versailles. Entre les deux lampes fumeuses qui éclairaient nos corps étendus à terre contre les murs. Les soldats qui nous gardaient, et pour qui l'Empire durait encore, eurent à la fois épouvante et fureur. Nous, nous aurions, hurlait-il, une punition exemplaire pour insulte à Sa Majesté l'Empereur. Un autre refrain, celui-là ramassé par la foule, en secouant les loques impériales, avait également le pouvoir de mettre en rage nos vainqueurs. À dessous tout le paquet, le père, la mère badingue et le petit badinguet. La conviction de la durée de l'Empire était si forte encore dans l'armée de Versailles que, comme certainement bien d'autres, j'en pus lire sur l'ordre de mise en jugement qui me fut signifié à la correction de Versailles, vu le rapport et l'avis de monsieur le rapporteur et les conclusions de monsieur le commissaire impérial, tendant au renvoi devant le sixième conseil de guerre, etc. Le gouvernement ne pensait pas que ce fût la peine de changer la formule. Longtemps, la résignation des foules à souffrir nous indigna, pendant les dernières années tourmentées de Napoléon III. Nous, les enthousiastes de la délivrance, nous la vîmes si longtemps d'avance que notre impatience était plus grande. Des fragments me sont restés de cette époque. À ceux qui veulent rester esclaves, puisque le peuple veut que l'aigle impérial plane sur son abjection, puisqu'il dort écrasé sous la froide rafale de l'éternelle oppression, puisqu'ils veulent toujours, eux, tous, qu'on les gorge, tendre la poitrine au couteau, forçons, ô mes amis, l'horrible coupe-gorge, nous délivrerons le troupeau. Un seul est légion quand il donne sa vie, quant à tous, il dit adieu. Seul à seul nous irons, l'audace terrifie, nous avons le fer et le feu. Assez des lâchetés, les lâches sont des traîtres. Foule vile, bois, mange et dors. Puisque tu veux attendre, attends, les chants tes maîtres. N'as-tu donc pas assez de morts? Le sang de tes enfants fait la terre vermeille. Dors dans le charnier aux murs sourds. Dors, voici s'amasser abeille pour abeille. L'héroïque essaim des faubourgs. Montmartre, Belleville, ô légions vaillantes, venez, c'est l'heure d'en finir. Debout, la honte est lourde et pesante les chaînes. Debout, il est beau de mourir. Louise Michel. Oh, combien il y avait longtemps qu'on eût voulu arracher son cœur saignant de sa poitrine pour le jeter à la face du monstre impérial. Combien il y avait longtemps qu'on disait froidement résolu ces vers de châtiment. Harmodius, c'est l'heure. Tu peux frapper cet homme avec tranquillité. Ainsi, on l'eût fait, comme on ôterait des rails une pierre encombrante. La tyrannie alors n'avait qu'une tête. Le songe de l'avenir nous enveloppait. L'homme de décembre nous semblait le seul obstacle à la liberté.